Halo teman-teman semua, kembali lagi di Anto Gibran YouTube channel. Di video kali ini saya ingin review dan sound test LG Xboom LK72B. LG LK72B ini teman-teman mempunyai spesifikasi 2.1 channel speaker dengan sound output 40 watt RMS yang terbagi menjadi 20 watt RMS di bagian subwoofernya dan kedua buah speaker kanan kiri yang mempunyai output suara 10 watt RMS. Dan LK72B ini dijual dengan harga 700 ribuan saja ya teman-teman ya. Sangat murah, tapi apakah murahan? Mari kita lihat. Untuk bagian utama yang pertama, ini adalah bagian dari subwoofer dari LK72B. Selain subwoofer, ini juga berfungsi sebagai playernya teman-teman ya, karena semua input connectivity-nya semuanya terletak di sini. Untuk subwoofernya mempunyai ukuran 5,25 inch. Perangkat ini didominasi dengan warna hitam dop dan pada bagian speakernya terdapat kombinasi antara warna dop dan warna merah. Di bagian paling atas di sini terdapat berbagai macam tombol dan fungsi-fungsi dari alat ini. Dimulai dari SD card, USB port, bass volume, dan lain-lain sebagainya. Ketika saya tekan tombol on, tampilan displaynya akan berwarna orange teman-teman. Dan ketika saya coba untuk level volumenya, titik maksimalnya akan mencapai di titik 40. Sedangkan untuk fungsinya di sini ada SD card, aux in, portable in, Bluetooth, FM tuner, dan juga USB. Jadi totalnya ada 6 playability dari perangkat ini. Ada bagian yang unik ya teman-teman. Di sini kalian bisa lihat bahwa master volumenya dan bass volumenya bisa kalian atur secara terpisah ya. Selanjutnya mari kita beralih ke bagian belakang dari perangkat subwoofer ini. Di bagian belakang pojok kiri atas kalian akan menemukan input aux in dan juga input untuk mengkoneksikan subwoofer atau player ini ke speaker bagian kanan dan kiri. Di situ juga kalian akan menemukan FM tuner antena dan juga port untuk power in. Untuk bahan materialnya sendiri teman-teman, bahan materialnya terbuat dari particle board sama seperti perangkat-perangkat subwoofer pada umumnya. Nah, untuk bagian speaker bagian kanan dan kiri teman-teman, warnanya senada dengan warna subwoofer tadi, didominasi dengan warna hitam dop dan speakernya ada kombinasi warna merahnya. Cukup gahar ya teman-teman walaupun kecil. Dan untuk ukuran speaker kanan dan kirinya ini dia mempunyai ukuran 3,25 inch, lebih kecil sedikit dibandingkan subwoofernya tadi. Di bagian belakangnya kalian akan menemukan lubang yang berfungsi untuk menempel atau menggantung speaker kanan kiri ini ke dinding teman-teman ya. Jadi tidak hanya diletakkan di meja tapi juga bisa diletakkan di dinding. Selanjutnya untuk mengkoneksikan kedua buah speaker kanan kiri ini ke perangkat subwoofer atau playernya, kalian cukup plug in saja teman-teman ya. Kabel yang sudah menempel di kedua buah speaker kanan kiri ini langsung ke perangkat subwoofernya ya, yang warna hitam dan putih yang baris kedua. Dan setelah itu jangan lupakan teman-teman ya, bagian terpenting dari perangkat ini yaitu ya kabel powernya jangan lupa dicolok ya. Dah beres. Nah, setelah ketiga perangkat ini sudah terkoneksi teman-teman, mari kita beralih ke bagian yang lainnya. Apakah itu teman-teman? Ya, jangan lupakan ini ya, si kecil imut ya, hitam kecil imut ya. Ini adalah remote dari LK72B ya. Tombolnya sangat simpel ya teman-teman ya, tidak terlalu banyak. Dan tombolnya ini semuanya berfungsi ya, jadi tidak ada tombol yang mubazir. Untuk baterainya sendiri, remote ini menggunakan baterai A3 teman-teman ya. Nah itu untuk lubang baterainya teman-teman.
Di sini pun juga kalian bisa menemukan master volume dan bass volumenya bisa diatur secara terpisah sama seperti yang ada di perangkat subwoofernya tadi teman-teman ya. Nah ini baterainya tipenya A3 teman-teman ya. Jangan kebalik ketika memasukkannya, karena kalau kebalik nanti remote-nya tidak bisa berfungsi. Setelah kalian masukkan, jangan lupa teman-teman ya, setelah dimasukin ditutup. Kebalik maaf ya. Ditutup ya biar rapi teman-teman ya. Nah mari kita coba remote-nya. Ya berfungsi teman-teman ya. Volume maksimalnya di situ sampai 40. Dan untuk sound testnya saya akan mencoba mengetes suaranya lewat fungsi Bluetooth-nya. Nah setelah saya koneksikan lewat handphone, mari kita dengarkan bareng-bareng. Ya. Oke teman-teman, LG LK72B ini dijual dengan harga 700 ribuan dan dengan fitur unggulannya Bass Blast Plus. Saya pikir ini sangat worth it untuk kalian miliki. Dan jangan lupa, setiap pembelian LK72B ini masih berhadiah poster BTS. Yeay! Oke teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like, tinggalkan komen, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih.